Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan un theknei abangphu abangphi atum akehaipi Mirbin Teronpi lapen ke akehai Chinthong Kiri Bey alanglitum non Karbi Lun Amarjan kimi along cheparjan pon do pon-e. Labangso Lun Amarjan amen lake Damtang Asengkan. Damtang asengkan ason obom vangthujilang ma ne kai along ingbodet binong somindar angbong longthujilang ma nangson akanghon. Labangso lunjir kelun alunsepo amen lake nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei asi kejumenei alunsepo, lunsepo Binong Timung. Nanglitum komat matsi akehai Binong Timung alangli kelun alunjir karju ning chingsam-ik nai nai lo comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso lunjir music director abangphu lake akehai Dhon Kathar. Lapen ke labangso lunjir recording pon lake Hunmelan Music Studio along. Labangso Lun Amarjan along cameraman abangphu lake akehai Jotson Bey, alangli lake Mukak Studio pen. Makeup artist abangphu lake nongnam chethangklong makeup artist abangphu akehai Chingbai Rongpi. Labangso Lun Amarjan direction lapen concept abangphu lake akehai Chinthong Kiri Bey. Producer abangphu lake akehai Holiram Timung. Labangso Lun Amarjan lang-ik mepikji lapen ke alunjir sitame arju mepik. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lun Amarjan Hunmelan Cine Production YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.